¿Qué es la que hay? Bienvenidos a otro video más. Hoy Maryland amanece bajo una peligrosa tormenta de invierno. Nieve intensa, frío extremo y un clima que nos recuerda lo fuerte que puede ser la naturaleza. No solo estoy aquí para mostrarte cómo está el tiempo, estoy aquí para que veas la nieve, sientas el momento y vivas este día conmigo. Alright, so hoy es el primer día, como quien dice, de la tormenta de nieve. Alright, so como pueden ver, las calles están repletas de nieve. Aparentemente esto va a romper el récord de pulgadas que cae aquí en los Estados Unidos, especialmente en el este de Estados Unidos. Se empiezan casi hasta el tobillo, como pueden ver, los zapatos. Hay mucha nieve, como pueden ver. Me tuve que salir de la acera porque la acera está tan cubierta de nieve que es bien difícil caminar. Y aunque tengo mis zapatos de hiking que son waterproof, a prueba de agua, tú sabes, ya la nieve se me estaba llegando ya como para entrar dentro del zapato como tal. Por eso me moví hacia aquí. Estamos caminando por la carretera, ya que constantemente troces pasan rociando sal para desfrizar las calles y también palando, ¿verdad? Los troces tienen como un tipo de pala en el medio, al frente, ¿verdad? Como tal, y limpian las calles. Por eso el caminar por la calle en estos momentos es lo mejor para mí. Alright, aquí caminando pueden ver, ahí está ese truck que tiene lo que acababa de decir, que tiene una especie de como pala para limpiar las calles. Ellos se pasan constantemente palando, ¿verdad? Limpiando las calles de cierta manera para que la gente pueda pasar en caso de una emergencia o nada, cualquier cosa que necesiten salir de sus casas, pues podrían, aunque no es recomendado, ¿verdad? Esto es una fuerte tormenta, no es recomendado que salgan como tal. Válgame, miren esta montañita de nieve. Vamos a coger nieve. Wow, miren esto. Qué brutal. A ver, vamos a seguir. Como había dicho antes, ahí está el truck con la pala que se encarga de limpiar las aceras. Go ahead. Viene para acá, está enfocándose en limpiar esas aceras. Wow, super cool. Miren cómo lo deja limpio. Increíble. Y como ya saben, estamos en una misión y es sacar esos cuadritos para el verano. Seguimos haciendo mucho cardio, haciendo ejercicios y lo más importante, buena alimentación. Como pueden ver, algunas de las guaguas públicas están en función, todavía están trabajando. Cool. Como decía, nosotros estamos en una misión y ninguna tormenta nos va a parar de hacer lo que tenemos que hacer para llegar a nuestra meta. Chequense esto. Hay tanta nieve que miren esto cómo está. Voy a caminar por aquí para que tengan idea de cómo está. Ay, mira cómo se entierra. Hay muchísima nieve, demasiada. Ay. Alright,
cerca de donde estoy hay un pequeño laguito. So, quiero ir hacia allá a ver cuán frisada está el agua del lago. So, vamos allá. Wow, miren este carro como está cubierto de nieve. Wow, increíble, increíble. Wow. Ay, como pueden ver, hay muchos que están completamente forrados de nieve, como pueden ver. Increíble, increíble. Vámonos por aquí, porque aquí está el lago. ¡Wow! Chequense. Estoy bien enterrado. Estoy bien enterrado en la nieve. A ver. So, aquí está el pequeño laguito que dije. Wow. Se ve repletamente helado. So, está completamente en hielo. Wow. Alright, so pienso que la mejor opción es bajar por aquí. Allá. Ay, ya, esto está bien congelado. Ay. Espero no darme una matada. Válgame, miren. Estoy completamente enterrado en la nieve. Ay. Wow, las cosas que uno hace. Coño. Espero no resbalarme y caer hacia allá. Completamente. Ay. Con cuidadito. Con cuidadito. Ya siento que me estoy resbalando hacia abajo. Wow, esto está loco. Ay, esta es nieve loca. Wow, válgame. Ay, oh. Ay. Ay, como pueden ver, hasta aquí más o menos llegamos. No sé si se fijan, pero hay una especie de ganso caminando en el hielo. Eso que ven caminando, que está en el mismo medio del video, es como un gansito, una especie de pájaro. Y mírenlo, está caminando en el hielo como si nada. Increíble. Qué cool. Alright, vamos a ver cómo le hacemos para subir. Esto está resbalando y lo que no quiero es resbalarme y seguirlo hasta el hielo, porque estoy seguro que ese hielo no va a aguantar mi peso. So, voy a caer en una agua bien helada. Alright, so, y esto está resbalando. Es como que siento que cada vez me acerco más al final. Alright, so, vamos a darle con todo para no caernos. Coño, ya lo resbalo y sigue resbalando. Coño, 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 coño. Dale. Vamos, dale con todo, coños. Ay, llegamos aquí. Ay, no estuvo fácil. No estuvo fácil. Ay, sigamos. Diablo. Alright, parece que durante mi travesía parece que boté mis gafas. Me imagino que fue cuando me tiré en el lago. Pero antes que se termine el video, me voy a tirar en la nieve y vamos a hacer un angelito. So, quédense para ver eso. Alright, ¿qué piensan de este lugar? ¿Se ve bien para hacer el angelito? Vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. A ver si es verdad. Alright, so, la última vez que hice esto, no usé guantes. Y al no usar guantes, tú sabes, se te frizan las manos, ¿verdad? Porque estás ahí. Estás moviendo tus manos en la nieve. So, fue una mala idea lo que hice. Fue una mala decisión en aquel momento. Tenía las manos muy frizadas.
So, en esta nos ponemos unos guantes y le damos con todo. Vamos allá. El garete. Ay. Ok, so como pueden ver, el angelito no quedó tan bien, pero estuvo cool. Ay, vamos a seguir. Vamos a seguir. Ay. Válgame, miren cómo esto me llega hasta la rodilla. Wow. Sigamos. Y eso es todo por el video de hoy. Si les gustó el video, dale like, compártelo y recuerda que después de la tormenta siempre llega la calma.